Islam adalah agama yang menjunjung tinggi toleransi. Kita boleh beda bangsa, boleh beda suku, boleh beda ras, boleh beda golongan, boleh beda warna kulit. Akan tetapi, mari kita terus jaga persatuan dan kesatuan kita. Mari kita saling tolong-menolong, saling cinta kasih antar sesama, sehingga kita bisa mewujudkan perdamaian dunia. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.